أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله تبارك وتعالى wi'i, كذلك, ko wano nii ko an yo Nelaaɗo, ما أتى, araali, الذين, e ɓen, من قبلهم, immorde e aditiiɓe ɓe, bi ma'anaa yimɓe maa ɓen. Araali atto maɓɓe من رسول, immorde e Nelaaɗo, إلا قالوا, si wanaa ɓe wi'i, wonde on Nelaaɗo arɗo ɓe ɗon, ساحر, ko mbileejo, أو, maa ɓe wi'a, مجنون, ko feetuɗo. Allaahu Toowɗo wi'i, nde wonnoo ɓe Nelaaɓe ɓen ari e mun fow, wowlanii Nelaaɓe ɓen ngol ɗoo konngol. E hara ko addi ɓe fow yo ɓe hawtudu ɓe wowla ngol ɗoo konngol? Ɓe wuuridaali e zamaanu wootu, ɓe wuuridaali e nokkuure wootere. أتواصوا به, e hara ɓe wasiyodir ɗun ɗoo, bi maanaa hara ɓe yamondir ɗun ɗoo, gooto kala e maɓɓe wasiyii oya. Si annabaajo arii ka makko yo wowlu sifa ngol ɗoo konngol, bal o'o, ɓe wasondiraali ɗun. Ko waɗi non, ɓe yiidaali, ɓe anndindiraa. Kono ko honɗun addi mo kala e maɓɓe yo wowlu ngol ɗoo konngol? No Allaahu wi'iri, تشابهت قلوبهم. Kon, ɓerɗe maɓɓe ɗen hino nannditi. Ko nde wonnoo هم, kamɓe, قوم, ko ɓe yimɓe, طاغون, bewɓe. Ɓe yiidaali, ɓe wondaali, ɓe wasondiraali, kono hiɓe hawti huunde wootere. Ko honno woni nden huunde? بل هم قوم طاغون. Ɓe laatike yimɓe bewɓe. Haray bewɓe ɓen fow non, hay si ɓe yiidaali, hay si ɓe anndindiraa, maadaama ɓe fow hiɓe sifori bewre, bewre ko huunde wootere. الكفر ملة. Keeferankaaku fow ko gootum. Fow ko gootum. Fow no hawtiti yeddugol Allah. Fow no hawtiti yeddugol Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم, bi maanaa kala keefeero himo yeddi Allah. Ko ɗun waɗi mo keefeero. Ko sabu yeddugol makko Allah, e yeddugol makko Nelaaɗo, e yeddugol makko ko Nelaaɗo e makko on addi kon, ko ɗun waɗi mo keefeero. Idan, Allah wi'i Nelaaɗo on ka muññintingol mo, فتول, huccutu, عنهم, gaanin maɓɓe. An a wata tewto ɓe. Ta heɗito ko ɓe woni wowlude, ta ndaaru ko ɓe woni gollude. فما أنت, a wonaali an Nelaaɗo on, بملوم, felaaɗo maa firniiɗo. Idan, nde Allaahu تبارك وتعالى ɓanginannoo en fii moftaaji feƴƴuɗi ɓaawo gaa, yimɓe Annabi Ibraahiim, yimɓe Annabi Nuuhu, yimɓe Annabi Huudu, yimɓe Annabi Saalih, yimɓe Annabi Luutu. O anndini en wonde ɓen ɗon fow gooto kala e mun yeddii Nelaaɗo, Nelaaɗo on e mun. Allah tedduɗo mawɗo on wi'i e ɗee ɗoo aayeeje, كذلك, ko wano nii, bi maanaa no ɓe yimɓe maa ɓe yeddir maa nii, e yimɓe ɗii ɗoo moftaaji ɗi men jantani maa fii mun yeddiri Nelaaɓe maɓɓe ɓen nii, ko wano nii, ko nii tigi, ما أتى الذين, araano ɓen, من قبلهم, aditiiɓe ɓe, من رسول, immorde e Nelaaɗo, إلا قالوا, si wanaa ɓe Nelaaɗo on ari e mun, ɓe wi'anii Nelaaɗo on wonde oo ɗoo ساحر, ko mbileejo, أو مجنون, maa ko feetuɗo. Ko ɗun waɗi Allah inni, ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك. Hay huunde Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم wowlanaaka yimɓe ɓe Nelaaɗo nelaa e mun, ɓe wowlaali Nelaaɗo e haalaaji sattuɗi, e haalaaji mettuɗi, si wonaa sifa ɗi yimɓe addiiɓe ɓen yewtunoo ɓen, nelaaɓe maɓɓe ɓen e annabaaɓe maɓɓe ɓen. Hay gooto jaabotaako hannde wonɗo noddande diina, o wowla mo haala, si wonaa sifa haala ka addiiɓe ɓen wowlannoo ɓen, wowlannoo kan nodduɓe ɓe ɓen, maa wonnooɓe ɓe ɓen noddude e diina. hooreeɓe maɓɓe ɓen, koohooɓe noddooɓe ɓen fow, ko الأنبياء والرسل, ko annabaaɓe ɓen e nelaaɓe ɓen. Ɓen ɗon ɓe daɗaali wowleede ɗii haalaaji bonɗi. Werleede e mum feetere. يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. Ɓe fewti e Nelaaɗo, ɓe inni, an on mo Qur'aana jippi e mum, ko a feetuɗo. Kenen ɓe inna on tigi fenoowo. Kenen ɓe inna on tigi mbileejo. Kenen ɓe inna on tigi ndureejo. Kenen ɓe inna on tigi feetuɗo. Kenen ɓe inna on tigi taƴoowo enɗan. Kenen ɓe inna on tigi bonnoowo jamaa, lancoowo jamaa. وهكذا. ألقاب. Jammooje waɗayɗe haa ɓe taskotaako ɓen aña neɗɗo on, doga mo, woɗɗitoo mo. Sifa jammooje ko heeferɓe woni jammude kon julɓe ɓen hannde. Julɓe goo tippude e ɗayre, ɓe tawti heeferɓe ɓen e jammugol julɓe musiɓɓe maɓɓe ɓen, sifa ɗee jammooje. Tawa no Allaahu wi'iri non, bonnere huunde ko julɓe ɓen bonnaa, وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Ɓe alaa añirde julɓe ɓen, bi maanaa julɓe ɓen maraa bonnere, nde ɓe wonaa yennireede fii mun, ɓe aybinee, ɓe jammee jammooje bonɗe, si wonaa fii ɓe inni, إلا أن قالوا ربنا الله. Si wonaa fii ɓe wi'i ko jeyi men ko Alla. Ko fow non. Ko bonnere nden fow non. Naam. Kono Alla inni, أتواصوا به, e hara ɓe wasondir ɗum. Hara hay yimɓe ɓen fow wasondir ɗum, yimɓe Annabi Nuuhu ɓen, yimɓe Annabi Huudu ɓen, yimɓe Annabi Saalih, yimɓe Annabi Su'ayb, yimɓe Annabi Luutu, yimɓe Annabi Nuuhu. Hara ɓe fow ɓe tumbodir nokku ngoo ɗum, ɓe haldi ɗum. Wonde yimɓe Nuuhu ɓen, si Nuuhu arii ɓe, yo ɓe wowlu mo ɗum ɗoo. Yimɓe Luutu ɓen, si Luutu arii ɓe, ɓe wowla mo ɗum ɗoo. Yimɓe Nelaaɗo men, sallallaahu alayhi wa sallam, si Nelaaɗo arii ɓe, ɓe wowla mo ɗum ɗoo. Hara ɓe wasiyondir ɗum, ɓe haldu ɗum. No waawi wonde ka ɓe haldu? Fii honɗum? Ɗon no gooto e maɓɓe yi'aali on. Yimɓe Annabi Huudu ɓen yi'aali yimɓe Annabi Saalihu ɓen. Yimɓe Annabi Luutu ɓen yi'aali yimɓe Annabi Su'aybu ɓen. Annon annabaaɓe ɓen heewa, si wonaa ɗum, heewaaka annabaaɓe wuuridata. Ko tuma oo ɗoo annabaajo feƴƴi, Allaahu adda annabaajo goo. وإن من أمة إلا خلا فيها نذير. وإن من أمة إلا خلا فيها نذير. Alaa e mofte si wonaa feƴƴi e majje waajotooɗo. Idan, ko ɗum waɗi Allaahu inni بل, oo, انتقال. بل, oo, bi maanaa ɓe haldaa, maanaa ɓe yiidaa, ɓe anndindiraa. Kono ko honɗum addi yo konngol maɓɓe ngol nanndutu? Ɓe fow ɓe hawtita ɓe wowla konngol gootol, ko nde wonnoo هم, kamɓe قوم, ko ɓe yimɓe طاغون, bewɓe. Bewre ko huunde wootere. Nde wonnoo ko woni kon ka ɓernde, no Allaahu wi'iri, تشابهت قلوبهم, ɓerɗe maɓɓe ɗen nannditi, ɓe ko ɓerɗe maɓɓe bewre no e nder ɓerɗe ɗen, ko ɗum waɗi ko bewre nden yamirta joom mun kon, ko ɗum bewre nden yamiri gooto kala e maɓɓe, yo wi'an nelaaɗo mun on e annabaajo muuɗum on. Ko nden bewre woni fawde yimɓe wonaaɓe waajeede ɓen hannde, yo ɓe jaabo wonɓe waajaade ɓen haa ɲande yawmal qiyaama. Ɗum ɗoo ko muɲɲintingol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e muɲɲintingol ma an wonɗo on e laawol Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Gooto wonaa yo sikku, kanko o heɓay ɲeeɲal, o antay, o annday no naɓidirtee, haa tawa o noddanay tawhiidi e sunna. O wowlaaka sifa ko ɓe Allaahu nelidi e tawhiidi e sunna ɓen wowlaaka. Ko waɗi non, a teddaaka yimɓe maa hewti ko ɓen teddunoo kon ka yimɓe mun. Hiɗon anndi ko waɗi kon, e ɓee Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam artuɓe neleede ka? Ko honno soro makko inni mo? Ha? Ko hombo inni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam? Ko soro maɓɓe Abdul Muttalib. Anno ben maɓɓe feƴƴi, adda ɓe jibineede. Ko ɗun ko ɓuri dollude kon, ko ɓuri jislude kon e konnguɗi ɗi. Ko ben maɓɓe e soro maɓɓe inni ɓe Abdul Muttalib. O inni ɓe honno? Ha? Muhammad. Kono ɓay o mawnii hakkunde yimɓe makko ɓen, ɓe yi'iri mo hoolaare timmunde, e nunɗal timmungal, e wakkilaare timmunde, e peewal timmungal, ɓe jammi mo honɗun? Al Amin. Hiɗon anndi, onon jannguɓe siira seeɗa ɓen, hiɗon anndi Kaaba on, ilol moolanaangol arno jasi sera Kaaba on, haa maadi Kaaba on feccii. Ɓe haaldi yo ɓe waɗu honno? Yo ɓe liɓu maadi ndin fow, ɓe mahitoo mahoodi hesiri. Fewndo jaahiliya, tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nelaaka taw. Kono ɓe haaldi wota naatu e mbuuɗi depanseteeɗi ɗin fii mahitegol Kaaba on, si wonaa mbuuɗu laaɓungu. Coggu beere wota naatu ɗon. Riba wota naatu ɗon. Coggu karte wota naatu ɗon. Kala ko heɓori tawa wonaa no laaɓiri wota naatu ɗon. Ɓen ɗon le ko kuffaar. No ŋalɗini haa julɗo hannde ka wakkili ukkaade e laawi harmuɗi fii yo heɓu jawdi, inna kadi ƴettay ndin ɗon jawdi darnira juulirde, darnira ɗun ɗoo, darnira ɗun ɗaa. Kono almuhim ko raɓɓiɗi kon, mahallu shahid ko faalaɗen kon, nde wonnoo Hajarul Aswadi on, ko e soɓɓudu, ko e coɓɓudi Kaaba on. Ɓay jooni non ko liɓugol fow, ko maa ɓe ƴetta Hajarul Aswadi on, ɓe wallina feere, haa si ɓe mahii, haa ɓe hewtii ka o duwaa wonde ɗon, ɓe watta mo. Tawi non Hajarul Aswadi on, fow no anndi teddugol makko ngol, fewndo Lislaam e fewndo jaahiliya. Hajarul Aswadi on no wi'aa ko ka aljanna o iwi. Konnguɗi heewɗi no yewti ɗun. Ɓay wonii jooni ƴettugol Hajarul Aswadi on watta ka o wonnoo ɗon, ko Qurayshi wonnoo, goro Qurayshi ɗon wonnoo ɗon, kono suudu kala inni ko kañun heɓata ngal ɗon teddungal. Gooto weddotaa ngal teddungal, hara kañun kadi tawaaka. Ɓe ebbi haɓude. Ɓe gere moolanaaɗo ebbi yande hakkunde maɓɓe. Ɗon way gooto wootilaaki accande goɗɗo. Ɓe haaldi jooni, ɓe sappii ɗon damal. Nder juulirde nden ɓe inni hakko ɗen. Kala artiiɗo artude ɗoo, yardoɗen ko on ɗon ñaawani en. Wono on ɗon wi'i en gerdu woo gerden non. Woyi koytaali Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yaltiti. Ɓe fow ɓe welti, ɓe inni, "Radina bil amin, radina bil amin." Men yallike hoolaaɗo, men yallike hoolaaɗo. Ɓay non Nelaaɗo on saa'i ɓe nelaaka ko ɓe suka. Ngam ɗun ɗon tindini honɗun? Tindini mo teddunoo e maɓɓe. Tindini mo teddunoo e maɓɓe. O ari, o waɗani ɓe hal, bi maanaa o waɗani ɓe solution muskila on. O wi'i yo daraaɗe ɗi adde maa yo sarbeeti adde, sarbeeti on adda. Kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o ƴetti hayre nden, o fawi ka sarbeeti, o noddi gori ɗin fow, o inni, "Onon jogitee nduu soɓɓundu ɗoo, onon jogitee nduu soɓɓundu ɗoo, onon jogitee nduu soɓɓundu ɗoo, onon jogitee nduu soɓɓundu ɗoo." Tawi hannde kadi mo kala yeɗike ka yeɗaaki. Mo kala yeɗike. Piiji ɗin si arii, ɓe sifa ɗi alhaaliiji ko neɗɗo mokoba marɗo khibra, mo Allaahu udditani tun waawi jittude muskila on hara problème yanaali. Fow ko tata Alla bonnata ko o tan. Almuhim, ɗun ɗon kadi ko yanande ko tindinde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no teddunoo e maɓɓe. Ɓay Alla jippinii "Wa anzir ashirataka al-aqrabin." O nodditi cuuɗi ɗin ɗi fow majji, o nodditi gori ɗin ɗi fow majji, o nodditi ɓe fow perte maɓɓe ɓe mooɓike, o lanndii ɓe, ene, tawi ene ɓe ka hoore fello Safa, ɓeya no ley. Nelaaɗo inni, si mi inni on ɗoo jooni, ɓay ko min sutii ko woni ɓaawo gaa, ko wonde ayɓe no iwrude ɓaawo gaa, ara yana e mooɗon, on hooloto? Ɓe wi'i, "Naam." Ko wanno, "Ma jarrabna alayka kadiba." Men anndiraama fenugol. Sa wi'ii men wonandema, woɓɓe no iwde ɓaawo gaa ara yana yama, meɗen hooli. Idan ɓe, hiɓe, ɗun ɗoo fow tindini hiɓe kellitinoo nunɗal Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Kono nde o wi'unoo, "Fa inni nadhirun lakum bayna yaday adhabin alim." Miɗo waajaade on atto lette muusuɗe arde, kono aayeeje sakkiɗe, saayeeje sakkiɗe ɗe janngude ɗe e darsa feƴƴuɗo on yewtiri. Haɗaano bappa makko Abu Lahab, ko ɗon o yenni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. "Alihadha jama'tana?" Ko fii ɗun ɗoo mooɓanɗaa men? "Tabban laka sa'iral yawm." Halakuyee wonii e maa ɲallal ngal fow. Idan, o ɗaɗaali yenneede, o ɗaɗaali hay huunde e lorraaji ɗin. Haray hay gooto naa yo sikku nodday e tawhiidi e sunna, gollay tawhiidi e sunna, o heɓaali lorra hay huunde. Si tawi ɗun woni on tigi ko kellanegol ɗun woni ko kala ko ari ko ahlan wa sahlan, haray yo ƴeewu hoore makko. Ko honɗun woni noddude e mun? Annon si tawi ko ko Nelaaɗo noddi e mun kon, ko ɓuri hasaade kon ko heɓi Nelaaɗo kon heɓay. Kono jooni non woɓɓe no innude no ɲeeɲi. Ko ɗun waɗi woɓɓe janngude sunna e karamokooɓe hannde no tawta mawludu, tawta ziyaara, tawta kala ko tawata kon no mofti e mun lunndaanooji ɓe tawtay. Wota haɓe. Wota yimɓe ɓen doge. An no faalaa heɓude ɲeeɲal, ɓuri ɲeeɲal ngal Nelaaɗo marnoo ngal. Haray wi'aaka ko no harmani goɗɗo ka o yenna waajeteeɓe ɓen. Bal hay sattinangol ɓe yewtere daganaaki mo. Hay sattinangol ɓe yewtere, yewtugol ɓe yewtere yawre daganaaki mo. Kono ka ɗun ɗon daganaaki mo ɗon, jippitagol e diina kan, yaaɓa diina kan ka leydi, fii yo ɓen ɗon welto, ko ɗun ɗon ɓuri wonde daganaaki mo. Ko ɗun ɓuri wonde honɗun? Daganaaki mo. Ko ud'u ila sabili rabbik, ko e laawol Alla ko noddata. Naa e faale goɗɗo, naa e welayee goɗɗo. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Ay Abdurrahman rahimahullah, himo addi on aaya ka Akhdari. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Innama ta'atu fil ma'ruf. Idan, ko ɗun waɗi Alla inni bal o, bi maanaa ɓe wasondiraa ɗun, kono ko addi tawde ɓe fow ɓe wowlii ɗun, ko nde wonnoo hun kamɓe, qawmun ko ɓe yimɓe taabuuna bewɓe. Alla wi'i non Nelaaɗo, fatawalla anhum. Ɗuuro gaanin maɓɓe. Faandaare nde wota waajo ɓe. Waajo ɓe. Kono si ɓe yennii ma, wota yeƴƴito. Bal hay si ɓe piyii ma, wota yeƴƴito. Sakko a wowla haala yottagol maa ko nanndi. Fatawalla anhum. Fama anta, a wonaali bi malumin felniiɗo. A addaali huunde nde felirteɗaa. A wowlanaali ɓe ko tawata wonaa no duwaa wowleede, maa a wowliranaali ɓe ko tawata wonaa no duwaa wowlireede, hara ko ɗun addi ɗun. Ko ko fawaɗaa ko yottinɗaa. Kono nde wonnoo non, no Allah wi'iri, "Aktharuhum lil haqqi karihun." Ɓurɓe ɗuuɗude e yimɓe ɓen ko añuɓe goonga. Kono waɗi goonga wowlete ɗun, on haɓi. Ɓe lan sifa ɓen ɗon, fatawalla anhum. Ɗuuro gaanin maɓɓe. On laawata hiwro ɓe, on laawata noddu ɓe, la. Kono wi'ugol a yottoto ɓe, a fewtinay e maɓɓe sifa ko ɓe fewtinoken e maa, la. Ko wonnoo fama anta bi malum. Wonaa huunde nde felirteɗaa, iwri e maa, ari e maɓɓe, sakko wona ko ɗum waɗi si ɓe wowlude on ko ɓe maa wonde kon. Wa dhakkir, anndintin, ɗum ɗoo ko seedee, fatawalla anhum, wonaa yewtere ko waajagol. Ko ɗum waɗi ngol janngugol on tigi wattanay illa. Taskoo moƴƴa. Wa dhakkir, anndintin, waajo, noddu e diina kan. Fa inna dhikra, tabitii ngol anndintingol, ngol waajagol, tanfa'u, hingol nafude, al mu'miniina, gomɗinɓe ɓe. Waajagol ngol no nafude, waaju ngol no nafude, wallahi, alhamdulillah, waaju ngol no nafude. Mo kala no anndi waajuuji ɗin no nafude. Darsuuji ɗin, muhaadaraaji ɗin, khutubaaji ɗin, tawjiihaatuuji ɗin no nafude. Kono ko hombo ɗum nafata? Ko yimɓe ɓen fow? Laa. Fa inna dhikra tanfa'ul mu'miniin. En toro Allah tabaaraka wa ta'aala yo waɗu en tawaaɓe e gomɗinɓe ɓen. Hooliiɗo ko ko wonaa janngeede, hooliiɗo Qur'aana on, hooliiɗo sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, tawi ko yo heɓu faamu laaɓuɗo, ko ɗum woni ko ɗum o woni ɗaɓɓude. Wonaa wonde no woɓɓe yaarata janngugol, wonaa woɓɓe no yaha janngugol. Ay, ɓee siɓɓe men ko waaji en ɗoo e nde, no woodi woɓɓe goo no Makka yaara ɗoo ni, si ɓe waynike ɓe fokkiti Makka, ɓe yeeto ma diina kan ko gaa, ko gaa accata kan. Ko yaa accu diina kan gaa. Ko hajju wonɗaa yahude, wonaa janngugol diina. No woodi woɓɓe kala ko hawrondiraade e faale maɓɓe, si ɗa faalaa a jippinay kammu mun ka leydi. Sawaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun. Ɓe haajaaka dalil. Kamɓe nandi ɓe sikka faale maɓɓe on maa faamu maɓɓe on ko ɗon diina hatti. Maa ko yo diina iwtir ɓaawo faale maɓɓe on, maa faamu maɓɓe on, haa kamɓe iwtirta ɓaawo diina, maa faale maɓɓe on iwtira ɓaawo diina. Tawi non, si tawii neɗɗo ko yo ngol ɗoo janngugol nafu mo, ko faale makko on yo iwtir ɓaawo diina kan. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba." Qila, "Wa man ya'ba ya Rasulallah?" Qala, "Man ata'ani dakhala al-janna, wa man asani faqad aba." Laaɗo maaki mofte maɓɓe ɗen fow naatay aljanna si wonaa saliiɗo naatude. Ɓe lanndaa ko hombo salotoo naatude aljanna ko an yo Nelaaɗo. Nelaaɗo maaki wonɗo woo wonɗo ɗoftiiɗo lan o naatay aljanna. Wonɗo woo wonɗo yedduɗo lan haray o salike naatude aljanna. Ko waɗi non Allaahu uddii laawi wonayɗi sabu aljanna naateeɗi ɓaawo nelegol Nelaaɗo si wonaa e laawol Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Kala laawi reweteeɗi ɗin aljanna naatee, iwde Nelaaɗo neleede, ɗin ɗi fof ɗi fermii si wonaa laawol Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗum waɗi si o inni, "Wa ma aataakumu rasuulu fa khuzuuhu, wa ma nahaakum anhu fa intahu." Ko ɗum waɗi si Allah inni, "Fala wa rabbika la yu'minuuna hatta yuhakkimuuka fima shajara baynahum, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima." Ko ɗum waɗi si Allah inni, "Atii'u Llaha wa atii'u Rasul." Ko ɗum waɗi si Allah inni, "Wa in tuti'uhu tahtadu." Ko ɗum waɗi si Allah inni, "Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim." Sahaaba en ko ngol laawol jaɓi, ko ngol ɓe wuuri e mum. Allah tedduɗo mawɗo on o wi'i kadi wonde, "Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina," ay sabilu sahaba, "nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira." Haray neɗɗanke yo wattan hilla, o uddita ɓernde makko nden fii jaɓugol Qur'aana e Sunna. Si ɗum woopii, o ɓittoo, ɓernde makko nden faaɗa, hakkil makko kin sokoo, o ɓittoo ɓittennde nde o iwataa e muuɗum. من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. Hollii honɗum? Hollii mo e gayb. Ko ɗon si Allah فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. ما يغيظ. Hollii mo e gayb. Himo e tikkere, himo e ɓitteendi. Raɗen kañum sunna gaynaaɗo woo no ɓitti, no fiifoo, no siisi. Fii diina fuɗɗete wolaade ɓooreede tun siisa. Eh? Naam. Haray ɗoo ko laawol ngol Allaahu nelidi e Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم, ɗum ɗoo no tawaa e maanaa محمد رسول الله. طاعته فيما أمر، تصديقه فيما أخبر، واجتناب ما عنه نهى وزجر، وأن لا يعبد الله إلا بما شرع. Ɗoo no tawaa e maanaa محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذن، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Anndintin, tabitii anndintingol ngol hino nafude gomɗinɓe ɓen. Ɓaawo ɗum Allaahu wi'i, وما خلقت الجن, mi tagiraali jinnaaji ɗi, والإنس e yimɓe ɓe, إلا ليعبدون, si wonaa fii yo ɓe rewan. Ibnu Kasiir maaki ka Usuulu Salaasa mo jannguɗon, معنى يعبدون أي يوحدون, yo ɓe wootinɗinan, ɓe qirritoo gootoyaagal an, ɓe annda ko min tun woni ko rewetee. ما أريد, mi faalaaki, mi faalaaka منهم immorde e maɓɓe, من رزق immorde e arsike. Wonaa hay, wonaa nde ɓe arsika hoore maɓɓe, wonaa nde ɓe arsika min. Mi ɗaɓɓiraa ɓe hay yo ɓe arsuku hoore maɓɓe. En waawataa arsukude hoore men. ما أريد منهم من رزق وما أريد, mi faalaaki, أن يطعمون, nde ɓe ɲammintammi, maa nde ɓe ɲamminta e hoore maɓɓe. Eh? Ko sabaabu wonde waɗde. Naa wonande makko enen woni arsukude hoore men. Naa enen woni ɲamminde hoore men. Ko Allah tabaaraka wa taala woni en arsukude. Ko Allah woni en ɲamminde. هو يطعم ولا يطعم. Ko ɗum waɗi o inni, إن الله, tabitii Allaahu on, هو الرزاق. Kanko woni heewuɗo arsukugol on. Alaa e saa'i, alaa e minit, alaa e segon, si wonaa himo arsukude. Wonaa yimɓe ɓen tun, wonaa jinnaaji ɗin tun, wonaa kulle ɗen tun. Eh? Allah tabaaraka wa taala wi'i, alaa e wongu yahude ka hoore leydi ɗoo, wonaa wiireede wondu wiirirde kapitanji mun, eh? إلا على الله رزقها. Si wonaa ko e dow Allah fawi arsike nden huunde. Eh? Arsike nden huunde. إن الله هو الرزاق ذو القوة, kanko woni jon doole ɗe. المتين, tiiɗuɗo o. Ko ɗum waɗi, gooto waawataa geddude e makko. O lo'ataa kadi kanko Allah tabaaraka wa taala. Haray o lannitori honno, فإن للذين, tabitii hino woodani ɓen, ظلموا, tooñuɓe. Tooñirɓe hoore mum waɗugol sirku e geddi. ذنوبا, keɓal lette. مثل ذنوب, yeru keɓal lette, أصحابهم, wondiɓɓe maɓɓe ɓen ka tooñugol. فلا يستعجلون, ta ɓe hawju. Ta ɓe hawju. Ko ɓooyi woo, ko ɓooyi. Si tawii tun ɓe iwaali e tooñe ɗen, keɓal lette sabu ko ɓe tooñi kon hewtay ɓe. Alla non hawjaa. فويل, lette sattuɗe woodanii, للذين, wonande ɓen, كفروا, yedduɓe, من يومهم, immorde e ñalaande maɓɓe, الذي, nde, يوعدون, nde ɓe wonaa fodeede. Ñande malakal mawti ari, tami ruuhuuji maɓɓe ɗin, ɓe yiltitii ka Alla tabaaraka wa ta'aala. Nden ñande, hino woodani ɓe geɓal hendagol, geɓal lette maɓɓe ɗen. Yo Alla tabaaraka wa ta'aala wonu ballo meɗen. En tori Allah yo faamin en faamuuji selluɗi, o tabintina en koyɗi o weltori, o yaafano en ɓalji men ɗin, enen fow e mawɓe meɗen, e siɓɓe meɗen, e julɓe ɓen fow, worɓe e rewɓe. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. نعم، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. E ngal ɗoo damal, باب الفوات والإحصار. En yewtuno e nde ko honno wonani maana fawaat, ko wonani maana ihsar. Ko raɓɓiɗi kon, ko honno wi'unoɗen nde ko wi'etee fawaat? Ha? Laawagol. Laawagol hajju on. Naam. Si goɗɗo laaworaama daragol Arafa, laawagol hajju o, laawagol hajju o non ko laawagol ko waɗata haa hajju ngun timma ko, ko waɗata haa hajju ngun waawa wonde hajju, ɗum woni daragol Arafa. Wi'iraama laawagol, ko waɗi non ko ɗum ɗon tun mari ñalaande hertiinde. Ko hedditii kon, maraa ñalaande hertiinde e nder golleeji hajju ɗin. Ammaa daragol ngol ka Arafa, si ɗum ɗon laaworii neɗɗanke on e saa'i eɓɓaaɗo on, iwde saa'i hombo de, iwde saa'i hombo? Ha? Iwde dirtugol naange ko ɓuri jistude kon, ñande, ha? Ñande Arafa, ɗum woni ñande 9 donkin, haa saa'i hombo? Haa naange muta. Ha? Haa ka takko peeral fajiri, ñande 10 donki. Ko ɗum waɗi, foti ko jemma on tigi darori, maa ko ñalawma on tigi darori, no selli. Ko ɓuri timmude kon, ko yo on tigi daror ñalawma. Kono si on tigi heɓaali feere darorgol ñalawma, o darori jemma, jemma 10 donkin on, haray no selli. Haray no selli. Kono si laaworii mo, iwde ñande 9 haa ñande 10, ka takko peeral fajiri, haray hajju ngun laaworii. Anno so arii ɓaawo ɗum, o arii ñande 10, ɓaawo subaka on juuleede, haray saa'i ka dartee ɗon feƴƴii. Si ko ñande 8 o arnoo kanko o darii, himo anndi ko ñande 8 non, haray mo anndi ko ñande 8 non, haray laaworii. Ndon no serti, si limoore faljaama, hajjooɓe ɓen ɓe fof ɓe arii ñande 8, hiɓe sikkude ko nden ñande woni 9. Ndon no serti. Wiyete ɓe heɓaali hajju? Laa. Wano non si ɓe faljii ka limoore ñande 9, tawa ko 8 ɓe konti. Ko ɗum karamokooɓe wi'i, masalan, goɗɗo jooni o yi'a lewru ndu, o yi'a, o fellita ko darorɗe donkin o yi'i. Ko nden man ɗaɗi. Naa alkamisa no wiyetee juma e ngal ɗoo, kanko o yi'a ndu e alarba no wiyetee alkamisa. Tawa himo felliti pellet ko donkin non. Kono o hollita wonde o yi'ii lewru ndun, o ronkee jaɓaneede. Kono non ko yeesoojo julɓe ɓen jaɓanta yi'uɗo on wonde hii ko yi'uɗaa kon no jaɓinii. Si wonaa ɗun, si yeesoojo on jaɓaali, haray sellaa. Jooni anndi kanko o yi'ii misal e alarba no weetude alkamisa. Ɗon holli ko honde ɗum woni go'o. Kanko ka yi'annde makko, ko alkamisa woni go'o. Si alkamisa wonii 1, hara ɲande Arafa ko honde tuma? Eh? E mi wonaa fii ndee ɗoo hitaande tun wonde wowleede, ko misal wonde waɗde. Maa itten ɗoo wota sikke ko nde fii ndee ɗoo hitaande wonaa wowleede. Masalan, goɗɗo yi'i jooni daragol lewru ndun kin, o yi'i, o felliti ko lewru ndun ni, ko hilaalu on ni, o yi'i ndu tenen jemma, maa alat, ɓaawo futuro on o weetude tenen. Ɗun ɗon tentini ka yi'annde makko, ko honde tuma woni 1? Ko e tenen. O humpitoya yeesoojo julɓe ɓen, yeesoojo julɓe ɓen inna, mi jaɓaali seedeyaagal maa. Tawa hoolaaki. Ɓen non jaɓaali seedeyaagal. Tawde ko goonga makko, ko pellet ko yi'ii lewru. Kono tawa gooto yi'aali si wonaa kanko. Humpitannde nde humpiti nden kadi, yeesoojo on jaɓaali. E ran kanko yi'annde makko nden tenen ko 1, kontannde yeesoojo on e jamaa on ko wonde ton woni jelu. Talaata woni 1. Kanko yi'annde makko nden wi'aama tenen 1, ko honde ɗun wonoyta ɲande Arafa? Eh? Talaata. Kontannde jumhuuru on wondude e yeesoojo on, ko e talaata woni 1, ko honde ɗun wonoyta ɲande Arafa? Ko alarba. Kanko ɗun si o immike o yehi, o daroyike Arafa ɲande talaata, ele ko yi'an, ko non ko woni yi'annde makko nden ka. Kanko tun o yehi o daroyike ɲande talaata, tawa ko wonɗo hajjude, hajju makko ngun haray sella. Haray hajju makko ngun sella. الصوم يوم تصومون، والفطر يوم تفطرون، والأضحى يوم تضحون. Eh? Idan haray ko raɓɓiɗi kon ɗun woni misal ko wi'etee kon fawaat. Amma ihsar ko sakkegol won won ko sakki on ɗi. Foti ko nawnaare, foti ko ayɓe, foti ko lanniregol ƴooɓa, foti ko majjugol laawol. Won won woni. O sakka. O waawaali naatude Makka. Maa o naatii Makka, o waawaali yahude Arafa. Wa hakada. Haray, si ɗun waɗii, e hino ko ɗun woni, ɗii ɗoo hadiisaaji tati, ko ɗun ɗi woni ɲaawude fii muuɗun. Si tawii ko ihsar, maanaa on tigi o sakka, haray ko gootel e piiji ɗiɗi. Ammaa himo sartinnoo fewndo o horminotoo. Wonande jaɓuɓe sartingol ɓen, no selli kelle sartingol, sabu hadiise on no yewti fii mun. Kono karamokooɓe goo inni kamɓe, ɓe jaɓaa ɗun. Bi maanaa hadiise on, ɓe wi'i hadiise araali fii ɗun si wonaa oo ɗoo. No gasa no hadiise on ardi non, laawol ngol sellaa ka maɓɓe kamɓe. Ɗun no wona, ɓe fennaaki e muuɗun. E si tawii mo sartinno ka o horminotoo, o inna Alla miɗo horminanaade hajju, maa miɗo horminanaade umra. Kono si tawii wonii mi sakkaama, haray nokku dagintinagol an ngol ka mi sakkaa ɗon. Si tawii mo sartinnoo ɗun, si o sakkaama, haray ko yo dagintino ɗon, ko yilto o hoota ka makko, ko hoorugol fawaaki mo, waɗugol hadiye fawaaki mo, yoɓoygol mun hajju maa on ngol fawaaki mo. Si tawii o sartinaano ɗun e konngol maa e konngol karamokooɓe buy, si tawii o sartinaano, si o sakkaama, ɓaawo horminaade, haray maadaama ko ko feƴƴi mo doole, ko ɓuri mo doole sakkii mo ɗon kadi ko yo dagintino. Kono kanko o waɗay hadiye, o waɗay hadiye, o yoɓoyay kadi si ko umra o yoɓitoyay mo, si ko hajju kadi o yoɓitoyay mo e konnguɗi karamokooɓe buy. Sabu ko non Nelaaɗo gerdunoo ɓay ɓe sakkaama ka Hudaybiya. Eh? Ko no ɓe wannoo? Ɗon anndi ɓe suudu Hudaybiya on. Ɓe hirsuno hadiya maɓɓe on, ɓe yiltiti, ɓe yoɓi umra on, hitaande hikkitiinde ɗon nde. Ka wonaa no ɓe geddunoo. No ɓe geddunoo. Kadi dagintinagol ngol, on tigi dagintintoo ngol, ko dagintinagol timmungol tis. Huunde haray harmaa e makko. Fii o firtii horminaango makko ngon, o dagintinike, a wonugol jooni himo wayi o horminaniiɗo hajju ɗaa. O dagintinagol timmungol, o dagintintoo. Ɗoo woni fii si tawii o sakka. Ko ɗum o maaki, قال رحمه الله عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قد أحصر, sakkano, رسول الله, Nelaaɗo Allah, صلى الله عليه وسلم, ka Hudaybiyya, hiɗon anndi qissa on. Ɓay wonii ɓe sakkaama, فحلق, ɓe fembi, وجامع, ɓe renndidi, نساءه, e sonnaaɓe maɓɓe ɓen, ونحر, ɓe boyi, هديه, hadiya maɓɓe on, ɓe woniri non hannde kadi ɓe dagintini, حتى اعتمر, haa ɓe waɗoyi umra on, عاما, hitaande, قابلا, hikkunde ɗon nden. Hitaande hikkunde ɗon nden, no anndirɗon non. Bi maanaa ɓaawo Nelaaɗo sakkaama naatugol Makka ka Hudaybiyya, ɓaawo tawi hari ɓe horminanike umra on, hiɗon anndi ko dogunoo ɗon kon, on saa'i Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم, ko honno ɓe waɗi, ɓe hirsu hadiya maɓɓe on, ɓe fembi, ɓe yiltii Madiina. O watti ɗon honno wi'ugol ɓe renndidi e sonnaaɓe maɓɓe ɓen, tinndingol wonde ko dagintinagol timmungol wonnoo ko ɓe dagintini. Anndi kadi on tigi no dagintinoo, kono tawa haa jooni himo e ñaawoore horminiiɗo, si tawii himo e ñaawoore horminiiɗo, haray hawtugol e sonnaajo makko on bandi ma waɗugol ɗuuranteeri maa ko nanndi hen daganaaki mo. Kono ɗoo ko dagintinagol timmungol. Haa ɓe hajjoyi hitaande, ɓe waɗoyi umra hitaande hikkitiinde ɗon nden no anndirnoo fii muuɗum. Hadiise on رواه البخاري, Imaamu Bukhari woni ko filli hadiise on. Amma e sartingol ngol, si tawii on tigi sartinii, e anndi ɗoo ɓe sartinaano ko ɓe horminotoo. Ka, ko ɗum addi ɓe hirsu hadiya maɓɓe on, ɓe fembi, ɓe dagintini, ɓe yoɓiti umra on hitaande hikkitiinde ɗon nden, nde wonnoo ɓe sartinaano. قال رحمه الله عن عائشة رضي الله عنها قالت: دخل النبي, Annabaajo on naatuno, صلى الله عليه وسلم, على ضباعة, e dow oo ɗoo sonnaajo, بنت الزبير بن عبد المطلب, ɓiɗɗo Zubayri bun Abdul Muttalib, رضي الله عنه, فقالت, sonnaajo on maaki: يا رسول الله، إني, tabitii min, أريد الحج, miɗo faandii hajjoygol ngol, kono وأنا min, ساقية, ko mi nawnuɗo, maanaa mi sellaa fota. Mi anndaa si mi horminike, si tawii mi waaway jokkude haa mi gaynoya hajju ngun, maa si nawnaande liɓay lan no wi'ireten non. O humpiti ɗun Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم, فقال النبي, Annabaajo maaki صلى الله عليه وسلم: حجي, hajju. Bi maanaa yahu hajjoyaa. Kono واشترطي, sartinaa, sartinaa, أن محلي, wonde nokku dagintinagol an ngol, حيث, ko nokku, حبستني, ka jogiɗaa lan ɗon an Allah, تبارك وتعالى. An non si goɗɗo nawnii, ko hombo addi nawnaande? Ko Allah hoddiri nawnaande. Si tawii ɗun woni, newanaaki lan timmingol hajju ngun ɓaawo mi horminaade, ɗun holli ko Allah muuyi wota on tigi hajju. Hol piiji ɗin ko dow koddiri Allah woni dogude, haray dagintinagol lan ngol nokku ka mi dagintintoo ɗon, ko nokku ka jogitiɗaa lan ɗon. Maanaa nokku ka mi sakkaa ɗon. Ɗoo en anndii sakkagol ngol hattaa e sakkagol goɗɗo tun, no wonata ko nawnaare sakkii on tigi. Hadiise on ɗoo, متفق عليه, ko fottaade dow muuɗun sellugol. E tan ɗun ɗoo ko ñaawoore fii sakkegol. Ammaa ñaawoore, ko wi'etee kon laawagol ngol, en jantino ɗun, on ɗi ko sansu ihraam on, o watta umra. Si tawii daragol Arafa ngol laaworii mo, haray ko yo ar, o wangoo ka Kaaba, o yaha hakkunde Safa e Marwa, o dagintino, o watta mo horminaango ɗun honɗun? Umra. Hajju ɗun laaworii mo nden ɗon hitaande. O watta horminaango umra. Naa yo bonnu. Naa yo bonnu. Ko yo timmin umra. O hajjoya, ƴeewa feere o hitaande aroyoo nden, inchallah. Aray, hattinen ɗon, gayitoɗen e darsu aroowo on. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Aray, jokkugol men nde deftere ɗaa, en jehi haa juule nde wonnoo eɗen anndi fewndo ɗoo, Huntagol ngol no yettude tan, inchallah, en continuoyto dartugol ko newi ɗoo e ndee ɗoo deftere, si Allahu waɗi juulaama. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.